Ḥuriya Tunsiya, azul fell-awen. Azul, ɛeslama, mreḥba. Taddart-nneɣ. Anta taddart? Taddart At Ɛettu. Taxlict n At Ɛettu. Taxlict n At Ɛettu. Anda i d-tezga? Ǧiha lwilaya Iferḥunen. Lwilaya Iferḥunen. Ddayra Iferḥunen, lwilaya n Tizi Uzzu. Lwilaya n Tizi Uzzu. Ur tebɛid ara si Tirurda. Ur tebɛid ara, lǧiran. Asif kan. D lǧiran. Ihi ass-agi, mazal-ikent tesɛamt axxam aqdim. Nesɛa. Ad nɛeddi ad t-id-nwali? Ayya, merḥba yes-k. Ad tɛeddiḍ ɣer syamak. Merḥba yes-k ɣer uxxam-nneɣ. Ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek. Ihi dɣa, aql-aneɣ deg uxxam aqdim. Mazal tesɛamt aẓeṭṭa, mazal tesɛamt, wagi d dduḥ. Wagi d dduḥ n llufan. N llufan. Wagi d taxsayt usendiw. Wagi d takuzint. Wagi cmini. Tagi d asegwi i nessegway deg-s di lkanun n zik, d taccuyt n zik. Mazal srusumt tiɣawsiwin? Mazal, mazal iǧernanen n zik, mazal kullec n zik. Mazal tiɣawsiwin, mazal, mazal ayen tessexdam. Mazal ula taṣupiṭ-nni n zik. Mazal, tagi, deg uxxam-agi n temɣart-agi yemmuten, tessakay deg-s ayefki, tettak deg-s iɣi. Tagi d taxsayt-is. D axxam n Zehwa d Ḥmed Ajɛud. Dagi ay tessendaw. Dagi diɣ la tessendaw. Tesɛam, amek i s-qqaren tagi, takdelt? Tagi neqqar-as d taccuyt usikel. Tagi d taccuyt usikel. Tagi d tiḥnayin. Wagi, tagi d tiḥnayin akka. D acu ggaren di teḥnayin-agi? Neggar akka taccuyt usikel. Neggar tixuba n zzit, attah. Taxabit n zzit, taccuyt usikel. I tadekkant? Adekkan, nesrusuy akka merra yeḥwaǧ diɣ usegwi. Taccuyt usegwi, attah. D aqedduḥ, d isɣar, d ayen d tiɣenǧawin n usɣar. Lmakya, wigi nesrusuy-d deg-sen ay imɣaren n zik, kullec d asɣar. Ha-ten-ih, d ifiywen. Tina n talaɣt neɣ ilxi. Tagi diɣen nesrusuy akkagi wučči merra deg-sent. D ifyu uɛemmar. Tagi diɣen d tiɣenǧawin n usɣar. Nexdem-as-d tagi deg uffay. Neqqar-as i tɣenǧawin n usɣar. Ati. Bac ad tesɛum lisaɛ. Nesɛu lisaɛ, ati. Tigi n zik, imɣaren n zik, yella yiwen umɣar ixdem-att-id. Tigi n zik d ayen mḍant, ur nebɣi ad neǧǧ tajaddit n zik. Tesɛamt ula d abendir. Ah, wagi d abendayer diɣ i nxeddem deg uxxam n zik. Wagi nxeddem uqiywac neɣ ikerri. D aglim, d aglim. D aglim, d aglim ikerri. Amek i txeddmem i uglim? Aglim ikerri, ad t-nuqem, ad t-nessired merra, ad t-nmelleḥ merra, akken ur yettfuḥ ara. Après ad t-nedhen s zzit. Sakin ad d-ifk imḍer, ad as-nexdem dduṛ. Sakin ad nexdem d abendayer. Ad teǧǧem deg yiṭij ad yeqqar? Ad yeqqar, ih. Ih, ma la yili tella tmeɣra. Ma tili tmeɣra, ad t-nawi nesseḥḍam-it. Ilaq ad tili tmes bac ad yeḥḍem. Ad tili tmes, wigina ilaq ad tili tmes. Ma d wigina n tura d timesmarin, ma d wigi obligé ad tili tmes. Wagi d ṭṭbeq n uɣrum n zik diɣenna. S wacu yettwaxdem? S ufus. S ufus merra i yettexdam wagi. S lḥelfa. S lḥelfa d awli. Merra ad as-nuqem merra ldisan-agi merra. Lbican. D lḥelfa, après ad as-nexdem merra lbican akka. Ula d plastik-nni, sachet-nni ideg i d-ttawim si ssuq. D wida. Ur tettḍeggirem ara bac Ur nettḍeggir ara, netteḥwiǧ-iten. Xaṭer ma ulac, ad temsex twennaḍt. Tawennaḍt nekkni wida, jamais ad ten-nḍegger. Ayen i yelhan ad t-nexdem akka, wayeḍ-nni ad yennejmaɛ. Dɣa am akken zik ur sɛin ara tixzanin, tettɛelliqemt. Ah, tagi, wagi d Dallas, neqqar-as Dallas, wagi, wagi zik n Dallas. N zik, d Dallas. Wagi d kettan Dallas. Ah, wagi d Dallas n zik. Wagi neqqar-as cerdel lkas, diɣenna. Ur nesɛi ara tixzanin, d wagi i d nxeddem. Ansi tettarrim ɣer teɛrict? Atah, wansi nettaya. Dagi ad iyi ubeqri. Tura ad nali ɣer teɛrict, ad nuɣal s abeqri. Ih, anaya. Atah. Anaya taɛrict ad neddem ṛṛay merra temɣi, tesyatin ad s-tt-nefk. Hatah, ta wansi nettaya. Hatah. Wagi d aqeṭṭar diɣ. Wagi d amencar. Wagi d amencar n zik. Ttawin-t irgazen, d irgazen i t-ittawin ɣer ṭṭin, yis aṣerbu. Atni d isenduqen diɣ lqecc arqaq. D isenduqen, d tibalizin i d-ttawin iɣriben si Fransa zik. Mi ara yili yeɛmer. Ad d-yawi tabalizt, ma ulac ijaḥ. Ma ulac ijaḥ, ma d-yewwi tabalizt, teḥṣiḍ d amjaḥ. Di lweqt-nni, mi ara d-yas weɣrib. Nɛam. Ma yeddem yiwet n tbalizt, ad s-inin cwiya kan. Ma yeddem snat tbulaz, ad s-inin yeɛmer. Yeɛmer. Ihi dɣa tura ad nuɣal s adaynin. Ad tṣubbeḍ? Ad nṣubb. Tura ad nekcem. Zik axxam. Axxam ur nesɛi ara adaynin am akken ulac. Neɣ taɛrict. Am akken ur tebniḍ ara. Akkagi d taɛrict, usawen, iwessar d adaynin. D adaynin. Hata wagi d aserɣu, nsen ssewway. Wagi d aserɣu. Aserɣu neɣ isɣaren. Isɣaren neɣ aserɣu. Hata. Wagi? Wagi d amajwar i tettubeqra. Amajwar s trumit, lmedwed n teqbaylit. Ihi dɣa ad nɛeddi ma la yili, ihi akkagi tura nɛedda-d, neffeɣ-d si lmedwed. Nuɣal-d ɣer tqaɛet deg uxxam. Iwacu ur txeddmemt ṭṭiqan-agi, neɣ ṭṭiqan-agi, ad tesrusuyeḍ syagi tuga, neɣ ayen ay yečč imayenni, ad twayeḍ ma yehyek, ad twayeḍ ma itett, ad twayeḍ ma itess. Dagini fiḥel ma tdiranjiḍ seg urtina. Ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, ad twayeḍ kan sya, ad teqqim di lkanun. Si lkanun ad twayeḍ. Si lkanun ad twayeḍ, ixef ma itett neɣ yehyek neɣ. Ad twayeḍ ma ixuṣṣ di makya. Fiḥel ma tḍewwer-d tseggurt. Uzik dɣa nettaf akken dagi di tqaɛet. Gganen yimdanen. Dagi ad ṭṭsen yimdanen, dagi ad yeṭṭes imay. Ma yella ad taru tfunast neɣ taɣaṭ neɣ, atan win yeṭṭsen di waya. Ad ikker.